Helo, a croeso i ein sesiwn olaf ni ar yr safon uwch Carlaw Cymru cyfres 2024. Rwan, da ni wedi cael y 3 sesiwn cyntaf, 2 ar ecosystemau ac 1 ar atgenhedlu mewn planhigion. So, da ni lawr i'r un olaf rwan. Mae o atgenhedlu mewn planhigion dim menw. OK, so dewch i ni gychwyn ar be da ni'n neud yn gyntaf. Rwan, mi oedden ni wedi gorffen yr un dwythaf gyda sôn am cynhyrchu yr grononnau paill ar ofolau. Lle da ni'n mynd ymlaen efo heddiw ar y sesiwn yma ydy y ffrwythloniad dwbl, sef beth sydd yn digwydd pan mae yr paill yn cyrraedd yr stigma ac pan mae yr embryo newydd yn cael i'w cynhyrchu. Da ni'n galw fo yn ffrwythloniad dwbl. Ni'n gwneud hwn chydig bach mwy trwchus. Dyma fo, chydig bach. Iawn. So ffrwythloniad dwbl ydy'r enw ar hwn, a fydden ni weld yn amlwg pam bod hyn, unwaith ein edrych arno fo mewn mwy o fanylder. Mae yna 2 gamet grwol, ac mae gennym ni ffrwythloniad o'r gamet benywol i ffurfio y zygote. Zygote ydy yr ofol wedi ffrwythloni. Ac wedyn mae gennym ni ffrwythloniad o'r 2 cnewylyn pegynol i ffurfio yr endosperm triploid. OK, so lle mae hyn yn digwydd? Wel, mae hyn yn digwydd yn yr oferi. So, ni edrych ar y gwahanol rhannau fan hyn, fel bod ni'n gwybod beth ydy enwau nhw. Dyma fo yr gronyn paill, ac yn tyfu o hwn, mae gennym ni yr tiwb paill. Mae o'n mynd lawr drwy'r stigma, mae o'n mynd lawr drwy'r colofnig, pa bynnag hyd ydy hwnna, a mae o wedyn yn mynd drwy wal yr oferi. Dydy o ddim yn mynd i fynd fan hyn. Dwi wedi gweld llun lle maen nhw'n gofyn mewn cwestiwn arholiad, lle maen nhw'n gofyn i chi tynnu tiwb paill. A dydy'r tiwb paill ddim yn mynd fel hyn, oherwydd os fysa fo rhyw tyfu yng nghanol dim byd fan hyn. Ac i fedru tyfu, mae o yn defnyddio maetholion. So beth sydd yn digwydd ydy, wrth i'r tiwb paill ffurfio, mae ensymau yn cael eu cynhyrchu ohono fo, a mae rhain yn cael eu defnyddio i treulio yr colofnig, wal yr oferi, ac mae yr deunyddiau yma yn cael eu amsugno gan yr tiwb paill ac ei defnyddio mwyn galluogi iddo fo fedru tyfu. So beth sy'n digwydd fan hyn? Mae o'n mynd lawr drwy yr wal yr oferi ac mae o'n agor i fyny i mewn i'r micropel yn fan hyn. So dewch ni fynd drwy hwn mewn manylder pellach. Wedyn fydden ni fynd yn ôl a edrych ar y llun yna lle mae'n dangos yr holl beth gyda'i gilydd. So beth gyntaf sydd yn digwydd ydy, mae yr gronyn paill yn glanio ar y stigma, ac yma mae o'n amsugno dŵr, ac weithiau mae yna chydig bach o dŵr a siwgr yn cael i'w rhyddhau fan hyn, a beth mae hwnna'n neud, mae o'n neud o'n fwy tebygol i'r gronyn paill fedru glanio ac aros ar y stigma. Wedyn mae yr tiwb paill yn cychwyn tyfu, a mae hwn o dan rheolaeth yr cnewyllyn tiwb paill. So mae'r cnewyllyn tiwb paill yn cychwyn symud i mewn i'r tiwb paill yn fan hyn. A mi fydd o'n symud i lawr drwy'r colofnig, ac wrth i'r tiwb paill egino, a thyfu mae yr cnewyllyn cenhedlol yn mynd i lawr iddo fo. Rwan, a hwn wedi natur neidio un step. Beth sy'n digwydd ydy, mae yr tiwb paill yn tyfu lawr fan hyn, ac mae gennym ni yr cnewyllyn tiwb paill yn rheoli yr symudiad yr tiwb paill, a mae'n gwneud hynny o yr mewn y tiwb paill. So mae'r cnewyllyn tiwb paill yn y blaen, a wedyn mae yr cnewyllyn grwol, oherwydd cofiwch bod yr gronyn paill yn cynnwys 2 cnewyllyn. Mae un wedi symud lawr, hwnna di'r cnewyllyn tiwb paill. Mae'r llall yn mynd drwy mitosis eto fan hyn, a mae'n creu 2
dau cnewyllyn gwrwol. Mae'r tiwb paill yn agor allan o wal yr ofri a mae o yn medru tyfu yr pellter byr yma I mewn at yr ofol yn fan hyn. Ac mae o yn gwneud o drwy yr bwlch sydd yn y pilonau, yr micropil. Ac mae hwn yn twll bach rhwng yr pilonau ac mae o yn galluogi i'r tiwb paill gysylltu efo. Unwaith mae o yna, mae gennym ni mae gennym ni ffrwythloniad dwbl yn digwydd. Mi aru ni trafod hyn yr sesiwn dwythaf, ond beth sydd yn digwydd ydy mae'r gronyn paill, mae'r tiwb paill ddod fan hyn a mae'r cnewyllwn gwryw yn medru ffrwythloni a mae o yn ymuno asio gyda yr cnewyllyn benywaidd. So beth sy'n digwydd yn ystod hyn? Ffrwythloniad dwbl. Mae un gamet gwrywol yn asio gyda'r gamet benywol I ffurfio y zygote diploid. A mae hwnna yn 2N, achos mae 2 cnewyllyn haploid. Mae'r ail gamet gwrywol yn asio gyda'r 2 cnewyllyn pegynol yn y canol. So hein di'r cnewyllynau pegynol. Mae'n ffurfio cnewyllyn endosperm. Mae hwn yn 3N. So beth sydd wedi digwydd fan hyn ydy, mae y 2 cnewyllyn yn y canol wedi asio gyda yr cnewyllyn gwrywaidd ychwanegol. So mae un o'r rhai gwrywaidd, un wedi asio gyda yr 2 cnewyllyn pegynol, un wedi asio gyda yr cnewyllyn benywol I ffurfio y zygote. A mae'r 3 yma yn y canol yn ffurfio endosperm triploid, oherwydd mae yna 3 set o gromosomau. So dwch ni edrych ar y cwestiwn yma. Mae hwn yn dangos yr tiwb paill yn tyfu. Mae gen fo yr cnewyllynau, so mae gen fo cnewyllyn tiwb paill, mae gen fo'r 2 cnewyllyn gwryw yn fan hyn wedi mynd drwy mitosis. So disgrifiwch swyddogaeth cnewyllyn y tiwb paill yn yr achos yma. So be mae o'n neud? Wel, mae o yn neud 2 beth. Mae'n rheoli a cyfeirio y tiwb paill, ond nid yn neud hynny, mae gan fo yr deunydd genonol, yr cod ar gyfer creu yr ensymau hydrolytic. Wneith o ddim gwneud, neu cynnwys, neu secretu yr ensymau yma. Be sydd ganddo fo ydy yr genonau sydd yn rheoli, sy'n galluogi ni greu yr ensymau, medru codio ar gyfer yr ensymau yma. Rhan, mae hwn yn gwestiwn bach mathemategol, chydig bach yn ddyrus, achos mae 3 marc amdano fo. Right, so mae India corn, mae'r pellter rhwng y stigma a'r micropil yn 20 cm. Mae'n cymeryd 20 awr i'r tiwb paill tyfu a cyrraedd y micropil. Cyfrifwch twf y tiwb paill a rhowch yr ateb I 1 lle degol. Rwan, mae o mynd 20 cm mewn 20 awr. So be da ni angen ffeindio allan ydy 1 faint o munudau ydy hynna, a da ni angen gwybod faint o millimetres ydy hwnna. So mae o'n mynd I fod yn 20 cm, lliosi gyda 10 equals millimetres, ac mae hwnna'n mynd I fod yn 20 awr a mae 60 munud per awr. So mae 20 lliosi gyda 60. A mae nhw eisiau fo I 1 lle degol. Felly, newch chi weld yr atebion fan hyn. Hwn ydy yr ateb mewn 1 rhannu gyda 6. Wel, 20 lliosi gyda 10, 20 lliosi gyda 60. So da ni'n gweld bod bob peth yn canslo hynna'n allan. Mae hwnna'n canslo hwnna. Mae y 0 yn canslo hwnna. So mae o'n 1 dros 6 ydi o. Ac mae hwnna
yn dim pwynt 1666. Rhan hwn di'r ateb cywir oherwydd mae o i ddau le degol. OK. Rhan ffurfio yr hadau a ffrwythau o'i adeiledd. Ar ôl ffrwythloniad, mae y zygote diploid yn mynd drwy gyfrwng mitosis neu drwy cyfrwng mitosis yn ffurfio yr embryo, ac mae hwn yn gwahaniaethu i ffurfio yn cyffin ifanc, gwreiddyn ifanc, ac un neu ddau o ddail hadau. Rwan, mae'r dail hadau yma'n cael ei galw yn cotyledonau, ac cotyledon, os nwch chi gofio reit ar cychwyn yr wers dwythaf neu'r sesiwn dwythaf, oeddwn ni'n edrych ar blodyn deu cotyledon. A beth ydy deu cotyledon? Ydy dau cotyledon. So ydych chi'n gweld, mae yna un neu dau. Mae planhigion, sef planhigion blodeuog, yn cael i'w rhannu i mewn i ddau grŵp. Monocotyledon, gyda un deilen, ond nhw'n ni weld dydy'r deilen o sylwedd neu storfa, mae ddim actually'n bodoli yn y monocotyledon. Ni weld beth sy'n digwydd yn fanna. Ac wedyn mae gennym ni, wel na, nhw'n ni weld beth sy'n digwydd, a wedyn mae gennym ni hefyd y deu cotyledon. Ac os ydych chi'n cofio'n iawn, yr sylwedd neu beth sydd yn ffurfio i ffurfio y storfa ydy hwn. Mae o'n ffurfio yr endosperm. So pan mae'r ddau cnewellyn pegynol wedi asio gyda yr cnewellyn gwrwaidd arall, mae'n ffurfio yr endosperm. Ac beth ydy job yr endosperm ydy storfa. So ar ôl ffrwythloniad, mae meinwe endosperm yn rhannu drwy cyfrwng o mitosis. Mae'r meinwe endosperm yn ffynhonnell bwyd. Mae rhai rhywogaethau yn monocotyledonau, fel ar mi trafod, ac mae ganddyn nhw, a mae'r endosperm yn aros ar ôl. Felly nhw'n ni weld yr endosperm yn heina. India corn ydy enghraifft da o hwn. India corn ydy corn on the cob, sweet corn. So mae bob un o'r hadau sweet corn yn hedyn. Mae o'n monocotyledonau. Os ydych chi isio adnabod monocotyledonau, mae gan monocotyledonau fel arfer dail cul. Mae deucotyledonau fel arfer gyda dail sydd chydig bach mwy llydan. Dydy hyn ddim bob amser yn wir, ond rhan fwyaf o'r amser mae hwnna yn un ffordd o fedru pigo allan pa fath o blanhigion di monocotyledonau a deucotyledonau. So mewn planhigion eraill, sef deucotyledonau, mae'r endosperm yn cael ei amsugno yn gyflym. Felly, yn yr monocotyledonau, nhw'n ni weld yr endosperm yna. Yn yr deucotyledonau, dydy o ddim yna o gwbl. Mae wedi cael ei amsugno a'i storio o fewn yr dau cotyledon. So beth sydd yn digwydd ar ôl ffrwythloniad? Mae'r ofl yn ffurfio yr hedyn. Mae'r pilonau yn ffurfio yr hadgroen. Fel fyddwch chi'n dychmygu, mae hynna di edrych fel bod nhw'r pethau sydd yn amddiffyn reit o'r cychwyn, so hynna di y pethau sydd yn amddiffyn yr hedyn. Mae'r micropil yn ffurfio man dwll, a mae'r rhan fwyaf, wel mae gan hadau twll bach ynddyn nhw, a mae hwn yn gadael dŵr i mewn ar adegau pan mae o yn barod i egino. Mae mur yr oferi yn ffurfio mur y ffrwyth, y pericarp. Mae cynnwys yr oferi yn ffurfio yr ffrwyth, so mae'r holl oferi, yr holl beth di'r ffrwyth, ac mae lle mae'r funicle yn golynu, nhw'n ni weld hadgraeth. Nhw'n ni weld ar rhan fwyaf o hadau, mae yna fel rhyw darn chydig bach yn oleuach arno fo. A dyma lle oedd y funicle yn golynu wrtho fo, a mae o ers hyn wedi gadael fynd.
Dewch ni edrych ar y cwestiwn yma. Mae hwn yn un arall i ni weld. Rwan, da i di edrych ar cychwyn y cwestiwn yma. Dwi eisiau edrych ar y rhan yma lle mae'n sôn am yr hedyn. So mae mur yr ofri y ffrwyth y tomato yn cynhyrchu cemegion sy'n atal yr hadau rhag egino cyn iddyn nhw gael eu gwasgaru. Mae'r arbrawf yn cael ei gynnal i gymharu cronodiad yr atalydd mewn dau fath o tomato. Mae atalyddion egino yn cael eu hechdynnu o mur yr ofri. Fel ydych chi'n dychmygu, dyma di, mae hyn yn bwysig bod yr hadau ddim yn cychwyn egino cyn i'r hedyn gael i'w wasgaru. Os ni fynd nôl at hwn, pwrpas ffrwyth ydy i wasgaru hadau. Mae y tomato yn gwneud o oherwydd mae o'n mur melys, deniadol, da ni'n hoffi fwyta fo, a beth sydd yn digwydd ydy mae'r hadau yn cael i'w bwyta gan be bynnag sydd yn bwyta fo, ac wrth i hein pasio drwy'r system treulio, mae hwn i gyd yn cael ei treulio, ni'n methu gweld lliw yna, mae'r sylweddau melys, yr wal, yr croen, y cnawd, yr ffrwyth yn cael i'w dreulio, ond mae'r hadau, oherwydd bod ganddyn nhw yr haen amddiffynnol, yr hadgroen, mae hwnna'n medru pasio syth drwy'n system treulio ni. A beth sy'n digwydd ydy, wrth i ni ymgarthu, mae yr hadau yn cael i'w gollwng lle bynnag mae yr gwastraff yn mynd. A felly dyna di'r ffordd mae'n cael ei gwasgaru. Hyd yn oed mewn pethau fel afalau, os da ni'n bwyta'r afal a mae'r hadau tu mewn o, os da ni'n taflu'r côr fel beth sy'n ar ôl i ffwrdd, da ni dal yn gwasgaru. Mae planhigion eraill yn defnyddio gwynt i wasgaru. So mae gennych chi sycamore wydden, a mae nhw gyda hedyn fan hyn, a mae gennych fo'r adain fawr yma i helpu'r gwynt cario fo. So pwrpas yr ffrwyth ydy i wasgaru'r hadau. Anyway, nôl at yn cwestiwn ni. Mae'r mur yr ofri yn mae'r mur yr ofri yn cynhyrchu cemegion sydd yn atal i'r eginiad digwydd. Mae atalyddion yn egino'n cael ei echdynnu o mur yr ofri fel hyn. Mae nhw'n malu'r meinwe, mae nhw'n hidlo'r echdynnu, mae'n rhoi'r echdynnu ar y bapur a gadael i'r hydoddydd anweddu. Nodwch dair ffordd byddach chi'n sicrhau bod yr echdynion o'r ddau fath o tomato yn gallu cael eu cymharu. So beth ni'n edrych ar y fan hyn ydy pethau sydd yn mynd i rhaid cael eu cadw yr un fath. So da ni'n mynd i fod yn cael o'r un mas. Da ni'n mynd i wneud siŵr bod yr tomato o'r un aeddfedrwydd, neu yr un oed, yr un cam datblygiad. Mae'r cyfaint yr hydoddydd yn mynd i fod yr un faint. Mae'r amser echdynnu, faint amser da ni'n cymeryd yn yr hydoddydd. Mae'r tymheredd yr hydoddydd. Da ni'n gweld fan hyn sawl peth fysa yn dderbyniol i gael. Yr pethau fyswn ni'n meddwl amdano sydd i ffwrdd fysa y cyfaint, oed, ac faint amser da ni'n cymeryd, neu rhywbeth fel cyfaint yr hydoddydd. Beth sy'n bwysig efo cwestiynau fel hyn ydy pan da chi'n dod i ymarfer ac edrych a datblygu technegau, da chi'n gweld, o'n i'n mynd i meddwl am y pethau yma, felly dyma pethau i roed yn fy repertoire o cofio sut i ateb cwestiynau fel hyn. Rwan, mwyn cymharu cronodiad yr atalydd, mae'r dull canlynol yn cael ei ddilyn. So maen nhw'n golchi'r hadau mewn dŵr disdyll, mae'r hadau'n cael ei roi ar papur hidlo, maen nhw'n darparu'r un amodau, a wedyn maen nhw'n cyfrifo y canran yr hadau sydd wedi egino. So be maen nhw'n gwneud, maen nhw'n rhoi yr hadau ar papur hidlo, yn cynnwys yr echdynnu, a wedyn gweld faint ohonyn nhw sydd wedi egino ar ôl 3 diwrnod. Esboniwch pan bod angen golchi yr hadau cyn ei rhoi ar y papur hidlo, ond cael gwared o unrhyw atalydd gall fod ar mur yr meinwe yr ofri, neu fysa yn bresennol ar yr hadau i gychwyn.
Sboniwch pam mae'r echdynion o'r ddau fath o tomato yn cael eu profi ar hadau o'r ddau fath o tomato. So sboniwch pam mae echdynion o ddau fath yn cael eu profi ar hadau o'r ddau fath. Ond mae hwnna i trio wneud yn siŵr bod ni yn gadw fo yn... Gallai ataliaddion fod yn benodol i'r math o tomato, neu i weld a yw'r ataliad yn medru effeithio ar mathau eraill, neu yr unig math yna yn unig. So be ydych chi'n neud ydy, ydych chi'n trio fo ar yr ddau gwahanol fath. Ac disgrifiwch ac esboniwch rheolydd addas o fysach chi yn gosod yr hadau ar ddŵr. So gyda dŵr yn lle'r echdynyn, a mae hwn i brofi bod yr echdynyn yn cael yr effaith. Dyna ydy pwrpas rheolydd i ddangos bod beth ydych chi wedi wneud neu beth ydych chi wedi ddefnyddio yn cael yr effaith. OK, so cymharu adeiledd y ddwy fath neu ddau fath o hadau. Hwn di yr dicotyledon. Da ni ddim yn gweld o'n dda yn fan hyn. Os fysa ni yn ymddatod hwn yn llwyr, be fysa ni'n cael ydy, fysa ni'n cael yr un cotyledon, fysa gen ni'r cynegynyn, fysa gen ni'r cotyledon arall, a wedyn yr cynreiddyn yn fan hyn yn ffurfio, neu yr embryo yn y canol. So dyma nhw yr cynegynyn, yr cynreiddyn, a fysa gen ni yr ddau cotyledon. Da ni ddim yn medru gweld o'n dda iawn fan hyn, oherwydd da ni'n edrych arno fo o'r ochr. Ti'n cael un sydd yn medru cael ei ddangos yn well. So bethau i weld ar y ddau, da ni'n gweld bod yna hadgroen ar y ddau. Mae yr hedyn India corner monocotyledon gyda beth sy'n cael ei alw'n pericap wedi asio iddo fo. Mae'r endosperm yn fan hyn, solwch dim endosperm yn yr un dicotyledon. Mae'r cynegynyn yma, mae gennym ni'r hadgraeth, medru gweld o'n fan hyn. Di'r hadgraeth ddim i weld oherwydd mi oedd hwn dal wedi i'w glynu yn sownd ar y gwaelod. So mi fydd y funicle dal yma yn yr hedyn yma. Mae gen i'r micropill, sef y twll bach lle mae dŵr yn mynd i mewn. Da ni ddim yn gweld o yn yr un monocotyledon, a wedyn mae gennym ni yr cotyledon yn fan hyn. So dyma fo yr cotyledon lot llai. A mae'r cotyledon yn fan hyn yn llenwi mwy neu lai'r holl le. Mae'r endosperm wedi diflannu'n fan hyn. Mae'r endosperm wedi dod yn rhan o'r cotyledon. So beth yw pwrpas ffrwythau a hadau? Wel, dwi wedi gwneud chydig bach ar hwn. Jyst yn cynharach, mae hadau yn esblygu fel strategaeth i oroesi a fyw ar y tir. Mae planhigyn wedi datblygu gwahanol mecanweithiau i alluogi wasgaru. Dyma di pwrpas y ffrwyth. Mae'r ffrwyth i ddenu anifeiliaid, fel bod nhw'n medru sticio iddyn nhw neu cael eu bwyta ganddyn nhw. Mae'r ffrwyth hefyd weithiau yn defnyddio gwynt, so pethau fel dant y llew yn enghraifft da. Ac ar adegau, mae y planhigyn yn defnyddio ei hunain. Beth sy'n digwydd ydy mae'r wal yr oferi'n sychu allan ac mae o yn flicio yr hadau pan maen nhw wedi mynd digon sych a'i taflu nhw ymaith. Rheswm bod gwasgaru'n bwysig ydy i lleihau cystadleuaeth. Os fysa planhigyn yn tyfu fan hyn, a bysa'r hadau yn cwympo ac yn trio tyfu yn cysgod yr rhiant planhigyn. Unai fysa nhw'n llwyddiannus ac yn lladd y rhiant planhigyn, ond be fydd mwy na thebyg yn digwydd ydy maen nhw'n mynd i fod yn ddim yn llwyddiannus oherwydd dyn nhw ddim yn medru cystadlu gyda planhigyn mawr sydd wedi cael i'w sefydlu yma ers amser hir. So effeithiau o wasgaru hadau, a dyma enghraifft da ohonon ni, afalau yn rhai sy'n cael ei gwasgaru gan y gwynt. Right. So mae gen i cysgiad. Cysgiad ydy beth sydd yn digwydd i'r hadau. Mae nhw yn aros nes maen nhw'n barod i egino. So mae cynnwys dŵr hadau yn isel iawn. A mewn atal eginiad, dyda ni ddim eisiau egino ddigwydd tan mae'r planhigyn yn barod.
Os nag ydy o'n barod, mi fydd yr planhigyn yn cychwyn tyfu a mi fydd o'n methu. Mae hadau yn aros yng nghwsg nes bod amodau addasg. Yr un cyntaf a pwysica ydy dŵr. Os yna ddŵr ar gael, maen nhw'n medru cychwyn tyfu. Oherwydd beth sydd yn digwydd ydy mae'r dŵr yn mynd i mewn drwy'r micropil a mae'n cael ei ddefnyddio i alluogi sylweddau medru symud o gwmpas. Ac mae hynna wedyn yn creu yr ensymau. Nesaf, mae gennym ni dŵr yn cael ei defnyddio ar gyfer cludiant o sylweddau o gwmpas yr hedyn. Mae o hefyd yn gwneud, i gwagolynau mewn celloedd, gwneud na fydd yn chwyddyn. Be mae hwnna'n gwneud wedyn ydy mi wneith o splitio yr hadgroen, felly mae o'n galluogi i'r cynreiddyn a'r cyneginyn fedru tyfu allan. Ni all y cynreiddyn na'r cyneginyn wthio i ffordd drwy hadgroen caled, felly mae llenwi y celloedd gyda dŵr yn galluogi i'r holl hedyn chwyddo a mi wneith o torri yr hadgroen. Mae ocsigen yn bwysig hefyd mwyn cael resbiradaeth aerobig ac ni all unrhyw beth ddigwydd os nag ydy'r ensymau gyda tymheredd addas. So mae rhaid i ni gael dŵr, ocsigen a tymheredd addas mwyn i ni fedru cael egino yn digwydd. So mewn eginiad, mae gweithgarwch biolegol a thwf egin blanhigyn yn digwydd yn gyflym, nes bod y planhigyn yn medru cyflawni photosynthesis a bod yn annibynnol. Nw'n ni sôn am hwnna. Be sydd yn galluogi i'r hedyn ddatblygu yn y lle cyntaf ydy cronfeydd bwyd. Hein ydy'r cotyledonau, neu endosperm. Ond mae o yn finite resource. Be mae hwnna'n golygu ydy mi fydd yr cotyledon yn rhedeg allan, ac os nag ydy yr planhigyn yn medru gwneud photosynthesis, mi fydd yr egin blanhigyn yn methu. Rwan, mae hwn yn graff da iawn yn dangos beth sydd yn digwydd fan hyn. Dyma fo mas yr embryo i gychwyn, ac mae eginiad yn cychwyn fan hyn. So mae'r dŵr wedi cael ei amsugno i mewn i'r hedyn. A beth sydd yn digwydd ydy, mae yr embryo yn aros yr un mas, ond unwaith mae yr endosperm yn cychwyn cael i'w treulio a'i torri lawr, mi fydd yr endosperm y storfa yn cael ei defnyddio gan yr embryo i dyfu yn fwy. Rwan, sylwch mae mas yr hedyn, cyfanswm mas ydy hwn. A beth sydd yn digwydd ydy, os da ni'n adio hwnna ac hwnna, da ni'n cael hyn. A dyla fod hwn yn aros yn gyson. Oherwydd, beth sy'n digwydd ydy, mae'r endosperm yn cael ei torri lawr a mae o yn cael ei defnyddio ar gyfer tyfiant yr embryo. Rwan, oherwydd dydy hwn ddim yn 100% effeithlon, mi fydd mas yr egin blanhigyn ar i gychwyn yn cychwyn lleihau. Rwan, unwaith mae yr egin blanhigyn yn cychwyn tyfu yn fwy ac yn fwy, newch chi sylwi da ni'n cyrraedd y pwynt yma. A mae mas yr egin blanhigyn, sef yr endosperm ac yr embryo yn ffurfio'r egin blanhigyn, so mae mas o ddau ohonyn nhw. Maen nhw'n cyrraedd pwynt fan hyn, lle ar ôl hyn mae cyfanswm mas yr holl beth yn cychwyn tyfu. Sylwch mae yr endosperm wedi cael ei defnyddio yn llwyr erbyn diwrnod 12, ond beth sydd yn digwydd fan hyn ydy mae mas yr holl beth yn cychwyn cynyddu. Ac y rheswm am hyn ydy mae yr egin blanhigyn wedi ffurfio ei deilen gyntaf, ac mae o wedi defnyddio photosynthesis a mae o'n creu adnoddau newydd ei hun. A mae'r adnoddau yma yn cael ei defnyddio i wneud mas y planhigyn yn fwy. So mae hwn yn mynd drwy yr holl beth. Hydrolysis o'r cronfeydd, cael ei trawsnewid yn starch a siwgrau. Mae masych yr endosperm yn lleihau. Mae colli CO2
ydy beth sydd yn achosi I pwysau yr holl beth cychwyn lleihau. So, oherwydd bod carbon dioxide yn cael ei colli wrth I siwgrau cael ei resbradu, mae'r holl beth yn mynd yn llai. Wedyn, wrth I'r mas yr embryo cynyddu, mae o medru creu yr dail cyntaf. Ac mae'r dail cyntaf yma yn gwneud photosynthesis. Ac wrth iddyn nhw'n wneud photosynthesis, beth sydd yn digwydd ydy mae carbon dioxide a dŵr cael defnyddio I wneud glucose. A felly mae hwn yn deunydd organig newydd. A felly mae holl mas, yr biomas yn cynyddu. So cyfanswm y mas yn cynyddu oherwydd hyn. Rwan dyma gwestiwn bach neis. Mae hwn yn dangos ymchwiliad I treulio starch. A beth sydd gennym ni fan hyn ydy, mae gennym ni eiga wedi cael i'w steinio yn ddilas ac iodine. Mae'r eiga yn cynnwys starch. A beth sydd wedi digwydd ydy, mae hwn wedi digwydd yn olaf. Mi aru nhw gychwyn hefo 2 hedyn, ac aru nhw roed y 2 hedyn yma ar yr plat ac oedden nhw wedi cychwyn egino. Ac beth oedd yn digwydd oedd, mi oedd yr iodine yn cael ei ychwanegu a gwelwyd bod yna rhan clir o gwmpas fan hyn. Rwan, y rheswm bod yna darn clir ydy does yna dim starch. A gall nhw ofyn I chi, wel, o ble mae'r starch wedi mynd? Sut bod yna ddim starch? Mae'r starch wedi cael ei treulio I mewn I glucose. A beth sydd wedi gwneud hynna? Amylase. O ble ddaeth yr amylase? Yr hedyn. So mae'r hedyn yn cynhyrchu amylase I treulio I starch, ond oherwydd bod, yn amlwg bod peth o'r amylase yma wedi gollwng allan o'r hedyn, ac mae o wedi treulio starch ar yr plat eiga. A pan bod yr hedyn wedi ferwi ddim wedi wneud, mae'r amylase wedi cael, so hedyn heb ei ferwi, amylase yn cael ei cynhyrchu, wedi troledu allan o'r hedyn a trawsnewid y starch yn maltose. Hwna'n un pwysig I gofio. Wastad yn hawdd anghofio hynny, bod amylase, os ydych chi fynd I edrych ar unrhyw nodiadau ar meithiad, newch chi weld bod amylase yn treulio starch yn maltose a wneud glucose, a maen nhw'n hoffi taflu hwnna I mewn fel rhyw fath rhyw curveball. Ac nesaf fan hyn, dydy'r eiga yr hedyn wedi ddim wedi steinio yn ddilas oherwydd does ddim starch yn bresennol, so mae hwnna'n egluro pam bod yna rhan clir. Ac esboniad 2, hedyn sydd wedi cael ei ferwi, berw'r hedyn, dadnatureiddio yr ensym, mae'r eiga wedi steinio ddas oherwydd dydy'r starch heb cael ei dreulio. So eginiad mewn hedyn anendospermic. Anendospermic ydy enw arall am cotyledon. Pan bod yn cael ei alw'n anendospermic, so ddim endosperm, cos mae'r endosperm wedi cael i'w cymeryd I mewn I'r cotyledonau. Mae hwn chydig bach yn haws i'w ddysgu oherwydd mae yr un monocotyledon chydig bach mwy anodd. So mae dŵr yn cael ei amsugno I mewn drwy'r micropil. Mae'r cotyledonau yn chwyddo ac mae'r hadgroen yn hollti, fel ar ym i ddeud. Mae hyn yn golygu mae mwy o ddŵr yn medru dod I mewn ac ocsigen a da'n cael resbradaeth aerobig. Mae'r cronfeydd starch a protein. Rhan hwn yn bwysig i'w gofio, mae yna protein yma. Mae rhain yn cael ei hydrolysu. Ac cynhyrchion hydrolysis. Mae starch yn cael ei hydrolysu I mewn I maltose a wedyn fydd hwnna yn cael ei torri lawr I mewn I glucose a mae hwnna'n ffynhonnell egni ar gyfer resbradaeth. Mae hefyd yn mynd I cael ei defnyddio ar gyfer twf oherwydd heina ydy'r asidau
amino sydd yn dod o treulio yr protein. Mae eginiad mewn hedyn endospermig, fel ni'n deud, chydig bach yn wahanol. Beth sydd yn digwydd fan hyn ydy, mae gennym ni gibberellin. Ac mae hwnna yn chwarae rhan ychwanegol, a mae gennym ni hefyd yr haen aluron. So i fynd drwy beth sydd yn digwydd wedyn, neu fydd yn edrych nôl ar y diagram i fynd drwyddo fo. Ar ôl am signo dŵr, dwi ddim yn sôn am y micropel yn fan hyn. Dwi'n cymeryd bod yna micropel, neu falle bod y dŵr yn cael i'w amsugno drwy yr funicles, a byth sôn am hwnna. Wastad hefo rhain, mae yna micropel, da ni'n gweld o fan hyn. Ond anyway, mae'r dŵr yn cael ei amsugno i mewn, mae'r embryo yn rhyddhau acid gibberellin, gibberellic neu gibberellin. Mae'r gibberellin yn troledu i'r haen aluron, sef haen allanol yr endosperm, a mae hwn yn cynnwys protein. Mae'r gibberellin yn achosi i'r ensymau hydrolytig gael eu cynhyrchu, sef amylase. Mae'r ensymau hydrolytig, mae'r dŵr yn cael ei amsugno a rhyddhau gibberellin. Mae'r gibberellin wedyn yn achosi i ensymau hydrolytig gael i'w cynhyrchu, sef amylase. Mae'r ensymau hydrolytig wedyn yn troledu i'r endosperm ac yn catalysu broses o dadalfennu y maetholion, so defnyddio fo i ffurfio glucose. Mae glucose a cynhyrchion eraill yn dadalfennu ac yn troledu i mewn i'r embryo, a mae rhain yn cael ei defnyddio ar gyfer resbradaeth aerobic. So da ni'n gweld yn fan hyn. So fydd dŵr yn dod i mewn, i rwbio hein allan. Cychwyn efo yn dŵr ni fan hyn. Dyma fo. Mae'r dŵr yn dod i mewn yn cychwyn y holl broses. Mae o yn cychwyn gyda rhyddhau y gibberellin. Mae hwn yn mynd i'r haen aluron sydd yn achosi i proteinau cael i'w torri lawr i ffurfio asidau amino. Mae'r asidau amino yma wedyn yn cael ei defnyddio i ffurfio amylase. Mae amylase wedyn yn cael ei defnyddio i torri lawr y starch sydd yn ffurfio siwgrau, a mae rhain yn cael ei defnyddio fel ffynhonnell fwyd ar gyfer resbradu i'r embryo fedru tyfu. OK, so yn olaf, yn credu na hwn ydy'r diwedd. Wel, na mae un cwestiwn arall, dwi'n meddwl. So dwch yn edrych drwy hwn. Cwbl o cwestiynau fan hyn. So mae hadau indiacorn, sef sweet corn, yn cael i'w yn egino, maen nhw'n cynhyrchu'r enzym amylase sy'n hydrolysu y starch i ffurfio maltose. Sylwch yn y nodiadau, oedd o'n sôn am glucose, ond maltose ydi o. Gallwn ni ddefnyddio hyn yn y labordy drwy defnyddio canlynol. Dangos hyn yn y labordy drwy defnyddio'r dull canlynol. Mwydo'r hadau, torri'r hadau yn eu hanner a rhoi ar eigas starch. Ac ar ôl 24 awr, tynnu'r hadau ac ychwanegu hydoddiant iodine, a mae rhannau clir o amgylch yn dangos actifydd amylase. Debyg iawn i hwn, beth wedi cael ei wneud fan hyn. So maen nhw'n sôn am wneud yn union rhywun peth. Disgrifiwch sut byddwch chi'n datblygu a gwella y dull weithredu ymarferol hwn. Mae rhannau clir, mae hadau wedi berwi ac yn cael oeri'n cael ei defnyddio fel rheolydd. Mi ddarganfod a yw hadau a hadoddiant acid gibberellin yn arwain at cynhyrchu mwy o amylase. So byddwn ni yn mwydo rhai hadau mewn acid gibberellin, mesur yr ardal clir, ac unrhyw un o'r canlynol. So faint o farcau? 4 marc am hwn. So mwydo a hadau mewn acid gibberellin, mesur yr ardal clir, ac unrhyw ddau o
mae rhaid nhw fod yr un math, yr un amrywiaeth, yr un mas o hadau, ac a'i mwydo am yr un faint o amser. So be maen nhw'n deud fan hyn ydy fysa nhw'n cael 2 hadyn. Fysa nhw'n cael un arferol ac un wedi cael ei mwydo mewn asid gibberellic. Ac fysa nhw yn trin nhw'n union yr un fath, fysa nhw yn mwydo nhw, so rhoi nhw i socio mewn dŵr, un mewn dŵr ac llall mewn hododdiad asid gibberellin. Wedyn fysa nhw yn torri'r ddau a fysa nhw yn ychwanegu nhw i'r starch a mesur yr ardal clir o amgylch o. Ac os di asid gibberellin yn helpu, mi fysa yn amlwg yr ardal clir yn fwy o gwmpas yr un asid gibberellic na'r un arall. Sut maen nhw'n mynd i wneud o yn brawf teg? Wel, maen nhw yn mynd i mwydo nhw am yr un faint o amser ac maen nhw'n mynd i wneud o gyda'r mas hadau'r un fath neu'r un oedran neu'r un amrywiaeth. Reit, cwestiwn yma edrych braidd yn fach. Dwi'n meddwl na i adael hwn yn gwestiwn wel, na i adael yr un yna, fedrwch chi edrych ar hwnna eich hunain o'r deunydd. Be fyswn i'n hoffi wneud ydy yn gyflym edrych ar hwn lle mae o'n sôn am cymharu y ddau fath o hedyn. Mae hwn yn gwestiwn da iawn oherwydd os da chi eisiau gwybod yn union be mae nhw eisiau chi fod yn gwybod am yr ddau wahanol fath o hedyn, dyma nhw. Mae hwn yn hedyn cneu'n fwnci. Mae gen i'r cotyleid yn y cot hedyn, so mae hwn. Reit, nodwch ag esboniwch yr amodau sydd ei angen mwyn i eginiad ddigwydd. Disgrifiwch eginiad hedyn cneu'n mwnci ac hedyn haidd. Rhaid sydd i weld uchod. So be maen nhw eisiau ydy yr amodau ar gyfer eginiad. So dŵr ag ocsigen yn tymheredd addas fel da ni wedi trafod. Be mae'r dŵr yn cael ei defnyddio, achosi'r cotyledonau chwyddo, cludiant sylweddau. Be mae'r ocsigen yn cael ei defnyddio ar gyfer resbradaeth aerobig i wneud ATP, tymheredd i wneud siŵr bod cyfradd troledu a cyfynyddu actifedd yr ensymau, a wedyn sut mae'n wahanol rhwng y ddau. Mae hwn yn ddim yn endospermig. Dio ddim yn deud bod o'n deicotyledon, ond yna ddim endosperm yna. Mae yr amylase, dwi'n meddwl bod heina yn deicotyledonau, ond anyway, does na ddim endosperm yna. Mae'r amylase yn cael ei treulio yn starch. Amylase yn treulio starch i ffurfio maltose, unwaith eto. Mae o'n dadalfennu'r proteinau i ffurfio asidau amino. Mae o'n symud i'r cyneginin. Ac mae nhw yn cael ei defnyddio ar gyfer mitosis twf, fyswn ni'n dweud. Ac ar eginiad haidd, mae hyn yn endospermig. Mae starch neu proteinau i'w cael yn yr endosperm. Mae'r embryo yn cynhyrchu yr asid gibberellin. Mae hwnna'n symud i mewn i'r haen aluron fel ni wedi trafod. Mae hwnna wedyn yn achosi i ensymau ddadalfennu protein i ffurfio asidau amino, a mae'n defnyddio'r asidau amino yma i synthesu ensymau fel amylase, a mae rhain yn dadalfennu starch i ffurfio maltose. Right. Dyma fo rhestr o'r cwestiynau dwi wedi defnyddio. Yr unig un ar mi ddim wneud llawer arno fo, dwi'n meddwl, oedd yr un dwi wedi sgipio drwyddo fo. Ond fedrwch chi cael amser i fynd drwy hwnna yn amser i'ch hunain gyda'r deunydd. Diolch yn fawr iawn am eich gwarandawiad. Dyma fo ddiwedd yr cyfres safon uwch am 2024. Diolch yn fawr iawn i chi.